My aim is to spread awareness among the Nagas so that everyone from every tribe, every village enjoys, understands our rights. Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. To koa nishina aji bi kiba ekta chutu mutu update kuribo karne ahise. Etu karne apni khan kiman jun video sai kena ase, apni khan sob ke moi welcome back aru bi kuri ase, aru morom ba video tu skip nakurina last tak sabole karne apni khan ke etu janai di ase. Aji moi duita points laga opor te kotha kobo. First tu, ama khan laga late brother Kemi tu tai laga charity streaming laga opor te video banaise moi. Tai etu koa nishina gari para olop mane lagai di kena tai enaka ekta severe ekta injured hoi kena etu laga bimar para mora la ase. Etu karne brother khan laga family te bi moi enaka la tough situation te Isor te pray kuri na tai khan laga family te Isor para strength dibi kena moi pray kuri ase. Etu dunia te thaka tu ama khan ketia muribole ase ama khan kobo napai na. To etu karne jinda thaka time te dukh time te ekta ekta ke madad kuri kena ama khan khali kotha pai nohoi na ama khan practically bi ama khan mon mili kena madad kuri na jaise koile bishi bhal ase. After all, etu dunia ke ama khan kiman deri thakibo kona. Etu apni ke short message madad kura line te koile apni khan ketia bi back nakuribi. Aru brother laga life tu Isor para loi loise. Hoile bi apni khan kiman tai ke madad kurise, tai bachabo naparile bi Isor para apni ke narukhi kena apni ke bless kuribo kona moi etu jani thaka opor te moi etu remind kuri di ase. Mon dukh la kotha ase. Eta second bi bishi ekta mon dukh la kotha ase. Apni khan sob bi jani ase, ajikali social media te GB Kuhuto Chishi kona bishi huni ase gaon para na. To this time tai election te uthise. To moi tai la video khan sai kena moi time hi nathake. Hodai ki ki training khan jai thaki tamne kitaba Saturday te phone paile moi tai la video clip khan sai kena bishi inspire hoi thake. Naga manu opor te, ama khan Nagaland thik hobole karne, corruption para free hobole karne tai iman fight kuri kena manu nishina tai poisa la khel nohoi kena tai laga ki right ase, ki hak ase, etu laga opor te tai ena contest kurina utha dikhi na bishi khushi paise. At the same time, etu moi la ekta inspiration ekta ase. Moi bishi pray kuri thakise, aru tai olai te bhal kurina ama khan sob bi enaka bhabi thakise. Hoile bi unfortunately koa nishina tai etu olai, na olai kena ama khan la ma'am Hekani Jakhalu he tai olai dise. Etu huni kena khushi bi paise, aru bishi ekta mon dukh lagi ase. Kile mane sabi tai kiman ama khan Naga manu khan karne fight kuri ase, aru social media ke tu ama khan sob manu bi tai ke message kuri like apni tu ama khan la mon jitise enaka ase ki ki koi thake vote kuribi koile bi social media la dunia aru reality tu bishi alag ekta ase. Kobo napare etu koile tu kunba kunba tu biya bi lagi thake hoile bi bishi like Nagaland te he ekta money power poisa laga he khel khelia ama khan dikhibo pari ase na. Kun rightful candidates ase, kun deserving candidates ase, kun public nimite uthibole ase na, etu khan kintu ama khan najane na vote kile nadiye moi kobo napare. Bishi ekta mon dukh lagi ase. Hodai ama khan koi ama khan la jaga tu rasta biya ase, etu biya ase, corruption, ama khan nijor he corrupt ase to. Election tu ghor manu tai ke vote dise, moi bi tai ke dibo nohoi. Nijor laga free will pra ama khan we have the right to vote. Ama khan kun ke dibo mon jai ase, ama khan dibo pari ase. Aro bishi ekta mon dukh lagi ase ama khan GB pass noha laga khobor huni kena. Hoile bi moi eta sir apni moi ke sai ase koile, apni tu moi laga inspiration ase. Poila para moi apni ke log pabole bishi mon thakise. Dimapur Today log kotha sotha bi koisile. Hoile bi apni bi busy schedule hoi thakibo. Aro time thik nohoa karne moi enaka log napai kena moi yate he ahi dise. Hope kuri ase ekdin tu apni laga osor te buhi kena apni para bishi cheez hikibo. Aro public te apni ki kobole mon jai ase apni awaz te sob manu ke pohonchai dibo kona moi etu koi di ase. Koa nishina nodi ke mas dhobole ja apni ama khan sob bi dhurile bhal kona ama khan laga ekta intention aro ama khan laga main ama motive tu enaka jai na. Hoile bi sob manu dhuri nahe to. Kitaba tu dhuri nahe, kitaba tu nadhuri nahe. Kopal laga opor te bi ase, din laga opor te bi ase. Aro moi etu koi dibo, etu GB ke moi dedicate kurina koi jabo. Lion tu age te chap nakura age te piche te step loi tai. Kile age te chap kurle karne. Etu nishina aji apni election te apni pass nohoa tu etu mon dukh nohoi kena apni la piche laga stepping age te jabole karne, age te chap kurle karne etu ekta ase koina apni bi bhabibi. Koa nishina bishi social media te dikhi ase, apni khan screen te bi moi dikhai dibo. Sabi comment soment khan apni khan puri thakibi, kiman manu ba morom di ase aro morom dikhai ase. To apni tu election ke jitibo para nai koile bi public la mon tu apni jitise koina moi kobo mon jai ase. Aro koa nishina apni laga video he moi rukhi thake, ketia sir laga video khan upload kurina na, to ena Dimapur Today khan ba kibi Miro sir khan ba enaka apni khan ketia upload kurina koina moi etu rukhi thake. Koa nishina mon dukh nokuribi, aro koa nishina public ama khan tu sob apni logote ase, aro enaka laga time te apni laga life te Isor ba apni ke bhal ekta wisdom dibi, aru bhal ekta life, lamba jivan dibi, aru next laga election te apni ji hoile bi apni sob para dangor vote pai kena pass hobole karne moi apni ke etu Isor te prarthana kuri kena moi etu apni ke etu janai di ase. Koa nishina, you are my inspiration and I always love watching your videos, and when I watch your video, I always learn something new from you na. No matter what situation comes, apni kinaka kina la situation apni ke ahise koile bi apni tu ekdam ekta brave heart ekta ase, aru corruption la opor te tu apni uthibo laga ekta manu ekta ase, aru etu enaka manu he right time aji enaka Nagaland ke lagi ase. Etu karne give up nakuri kena upcoming la election te bi apni kosis kuri thakile bhal ase koina moi etu apni ke etu janai di ase. Election nohoa age te mara mari, manu ke kata kati etu khan la khobor bishi huni ase. Etia election khotom hoise, candidates khan toh pass howa khan toh pass hoi jaise. Apni ki kuri ase etia? Nijor ke hudibi de. Kali toh apni kheti jabo la, kali toh apni nijor la kam te jabo la. Etu karne etu election tu khali ama khan la leader ekta elect kura laga election ekta ase. Etu karne nijor life sacrifice nakuribi. Etu karne manu laga life biya nakuri dibi. Kile mane there is a karma na. Manu ke biya kam kurile nijor te biya kam ahibo karne ase toh. Etu karne election te apni manu ke mon biya kuri dina, next day ke church te jai kena Isor te forgive mangi na jani jani na kura bi etu bi thik nai. Etu karne election time te jhagara kura laga election nohoi. Election time te ghor manu bhag hua laga election nohoi. Election time te sati sati dushman hua laga election nohoi. Election tu mon mili kena kun tu hoile bi nijor laga candidates, nijor bhabna kura deserving candidates aman elect kuri kena 5 saal nimite ama khan laga leader ekta, ama khan laga behalf te tai kot kot jaga te represent kuri kena ama khan karne tai fight kuribo laga aru ama khan karne tai kam kuribo laga ekta leader ekta ase. Etu karne apni khan sob bi enaka jhagara hoise koina koa nohoi. Hoile bi upcoming laga election te bi enaka jhagara sagra khan kuri kena nohoile manu laga gari sari jola kena enaka tu nakurile bhal ase koina moi etu koi di ase. Aru this time laga election te bi bishi enaka laga khobor huni ase. Etu hope kuri ase aru prarthana kuri ase etu video sa manu khan tu aha saal bi aru bhal para enaka mon mili kena enaka peaceful laga ekta election ekta hobo koina moi hope kuri ase. Last te khali kotha koi kena GB laga ama khan video clip nasaile kiba ekta napongcha nishina ase. Etu karne viewers khan eta deri nakurina ama khan GB Kuhuto Chishi laga Thanksgiving laga ekta program thakishe. To etu Thanksgiving laga program te taila speech ki thakishe, taila kotha ki thakishe, etu poila huni lobo. Huni kena ama last te kotha kobo. Good afternoon. Good afternoon. Apni khan iman tak moi ke morom kura, moi bi etia olop olop buji ase. Moi etu campaign kura pra suru hoi kena iman support, iman love, iman respect pai kena ekta bi plan kura nai de. Sob spontaneous. Manu pra poisa hoile bi, saman hoile bi, gari hoile bi, everything was spontaneous. Kun lot bi etu moi ke dibi na, etu moi ke help kuribi na koa nai de. And surprisingly, moi la purana sathi khan aru notun stranger khan pra sob moi ke uthai kena etu punchi na etia bi sabi. Aru moi tu olop bi, moi tu hoi Thanksgiving prayer ek din nohole ek din lobo bhabi thakise, but I didn't expect this. Kotha etu ase, moi etu manu sob log jana bole dibole mon ase de. Moi tu etu hara tu eku surprise nai tu. Age pra moi bar bar koi ase. Parise koile bishi pra paribo, harise koile biya pra haribo. And I want to thank the 1670 de ki nimiti ekjon tu proxy mari jabala de. Who voted for me. Hey, many of you, apni khan la, moi kun ke bi pay diya nai de. I didn't pay anyone. Everybody spent his own time, his own effort. And we have succeeded in that we have brought a new way of thinking de. A victory is just one day. It is what you do after the victory de. Defeat is only one day. It is what you do after the defeat. And I'm ready. Yeah? Apni khan ki bhabi? Moi first time life te defeat log kuri ase bhabi naki? Bishi bar defeat log kuri ase. But every time, that I'm still breathing, I carry on. To mon chinta na kuribi. But what we have achieved is something which no one else has done in the history of Nagaland. The first time, all people across tribal lines, across constituency, across religious denominations, so vote tu kom aise hoile bi support kurina in tens of thousands through prayers, through good wishes, through calling na. No, I do not consider this as a defeat. Kheti kura khan, hazira kura khan na, tahan support kuri ase because their jobs, their opportunities, another five generations, because every year one new generation comes up. Itu yes, de, mon bikhai. But I believe that God has a purpose. There's God's purpose behind everything. And I accept it. And I will do my best to fight for them in any way possible. Yeah. There is no cause for sorrow and no cause for celebration. Because itu moi napara tu itu, it's not going to change anything. Aru takan para pra bi eku change kuribole nohoi to. Itya dance kura tu Rangkhang ti dance kuri ase de. Kuri thakibo na. Kun giribo sabo. Itu election la poisa khai kena kiman din jabo na? To Naga manu khan itu bujibole time hoise. That was my intention, and I believe na, I've managed this thing. Spread awareness. The fight will continue. Moi poila pra koi thakim private. Corruption starts at the village level. Manu khan tu moi question kuri, apni bosti te kam kuri ase. To apni bosti tu model bosti hobo lagibo. Nai. What is the point in making my village a model village when the rest of Nagaland is suffering? To etu karne moi, apni khan ki kuribo mon ase kuribi. My aim is to spread awareness among the Nagas so that everyone from every tribe, every village enjoys, understands our rights, our privileges, our opportunities, and our right for economic freedom. Na, moikhan Naga manu tu, morom bi lagibo. Everybody is focused on his own small problem. Student ekta tu taila scholarship napa nimite. Baba ma ekta tu taila bacha khan school porabo napara nimite. Kheti wala ekta tu tai la dukh nimite. Labour ekta tu taila wages nimite. No, government servant ekta tu taila salary nimite na. We all focused on our own small problems. Aru tate church khan pra moikhan ke exploit kura. Kali bi moi ke Miss Arunchung Lakichu, she is a reporter and editress Mokokchung Times. Tai moi la comments kiba ase nai koise. To moi koise, I have exposed the hypocrisy of the NBCC and the clean election campaign. To koise. Moikhan ke dukai ase to. There is no such thing as clean election. We need clean candidates. You cannot use the example of Mission Lockhart and me. We got votes because we were clean candidates, not because the electors were clean voters. To bujibi de. And itu ketia bujibo moikhan? How long will we be fooled by the church, by the undergrounds, by those in power? Political party manu la tu eku farak nai to. All of them are the same. Sai thakibi. High time. Hoile bi moi ekta aji bujia tu. One lesson I learned is it is the failure of the educated youth. Apni khan pra Moi la message tu, I believe, you bishi pra buje, but you don't spread it na. Ki point ahi sob jani kena, kun lobi nokoile. It should have been the duty of the youth to go around the colonies na, telling people that this is the hope that I bring. Hoilebi etu kura nai. Aru ekjon duijon bishi dedicated workers pra ulai kena. Ni 1671. Etu number tu manu bi napahoribo de. You go down in Naga history like the 300 of the Spartans. Moikhan front line de. Aji tu moikhan defeat hoise. But we have made a mark and we will continue fighting. Thank you all for the love you have given me. I pray to God that I will be worthy of it. Thank you. To guys, finally aman sai loise, etu ase sir tu tai eman bhal chutu program hoile bi na lui kena apni ke thanks dia tu. Etu dikhi na moi ekdam ekta emotional aru mon ke touch hoise. Etu karne viewers khan khali social media te comment he nakuri na upcoming la days te bi tai ke ama khan support kuri thakibo aru tai ke he ama khan further step aru further ucha kadam ke tai ke jabole karne ama khan mon mili kena tai ke support kurile bishi bhal ase. Tai ke support kurile moi hope kuri ase ki Nagaland tu eneka nathakibo, bishi change hobo, bhal phale jabo koina moi hope kuri ase. Etu karne Jibu Gohuto Chishi laga opor te apni khan prarthana kuri kena aru tai ke aru bi bhal ekta wisdom dibole karne apni khan sob ke moi etu janai dia ase. To guys, koa nishina hodai to moi video banabo mon jai aru update di thakibo mon jai, hoile bi moi bi time nathaka ekta hoi jai. Etu karne every Saturday parile, not Saturday, every Sunday moi parile ekta ekta video to dhali thakibo. Etu karne apni khan bi moi la channel te like kuribi, share kuribi, subscribe kuri thakibi. Aru koa nishina dukh khan ase, bimar manu khan ase koile apni khan moike Instagram te message kuri kena apni khan detail bhal para koise koile ama khan etu laga further step te jai kena bi moi enaka, although moi ke time bishi nathakile bi charity la kam tu continue kuri thakibo paribo karne moi etu apni ke janai di ase. Kiman jon pass hoi kena ase candidates khan, apni khan sob ke moi congratulate wish kuri ase. Aru koa nishina ama khan la constituency laga sir Paiwang Konyak bi tai pass hoi kena ase, bishi ekta khushi pai ase, hope kuri ase joldi joldi bhal portfolio pai kena tai bi kuri thaka nishina aru bi enaka bhal kam kuri kena ama khan laga jaga, ama khan laga state ke tai bhal kam kuri kena public la behalf te kuribo karne hope kuri ase. So apni laga life laga opor te bi ama khan lamba jivan mangi kena prarthana kuribo koina apni ke etu wish kuri ase. So guys, aji laga tu brother Kemyuto la update aru eta sir Jibu Gohuto Chishi laga aru ama la sir te congratulate kura laga video ekta ase. So jodi koa homoi te galti korile maaf kuribi aru etu video sai na apni khan bhal lagise koile thank you so much. Sunday ase, church jabo lagibo. So next laga Sunday ke log pabo. Bye bye.